PGR VGR মাটি eviction কৰক। PGR VGR মাটি eviction কৰক। Eviction sitting netum sase. Eviction sitting netum sase. No eviction. No eviction. Angtan menang chongvir kechi aplung noi. Angtan menang chongvir kechi aplung noi. Angtan menang chongvir kechi aplung noi. Team Karbi Anglong go back there. Team Karbi Anglong go back there. Team Karbi Anglong go back there. Tuliram Ronghang go back there. Tuliram Ronghang go back there. Amarsing Tisso go back there. We want eviction. We want eviction. No eviction. No eviction. No eviction. No? PGR alongle along pen 10,000 lekai kona mana aso aphan tharleji puke ha Thangthang si ko pen lo lamchak si pi council atum. Seta non puan ke jo, pi non ke Matijong si kunang le lo ningkan si keplengpo. Non nini thom alam chot lo. Seta non puan ta lamchak abang pleng pelang. Lasi non jasemet abang ke non ahavar tin ilitum lapuson pini phong pen kachesong kepon nangkok athe abang lalo, Karbi Anglong arat ta chini nangji. Karbi Anglong Autonomous Council pen rat aphan chongthuidetlo, chobaidetlo. Laso angbong pen ilitum chechak chedet nangji laso alam abang ke. Itum rat pen thurpaksi laso akemang abang chunvek nangji, athema non abang ke longle phelang alam chot ta kali, non ke eman epeng alam nangle thu-etlo. Lale kechunchelo pulo tangte eman epeng ta kangbolo, longle phelang ta kangbolo, dak pirthe lo kangbo pulo ke. Longle le kangbo chori kali, eman epeng anta lo. Lasi la plengvek nangji, lapen dak le papleng un-e pulo tangte ason kaprek ke matha ta nangnelo pu neli pu abang ke. Bra je thanlo, e-om an ik un-e pulo tangte kasu isi an osonlo ik unpo ke. Lasi ladak elongvet adim pen itum jongsi la chiri suri kre isi along along pen tharli un-e pulo tangte adang pi pen osonlo itum tharli unpo. Lasi dak abang chunvek nangpo. Lapen non apor ke rat pen karju nangji, ethevetlo, la-an kachingki re de alam ta lo. Ethevetlo, eviction keklemji komantu lo. La ethevetlo, komantu lo. La-an cholo karju nangji, la-an karju nangpo. Te lapu non nanglitum chesong ke jongsi KSA CPN atum jongsi kam non anta cheklemkle pote nanglitum akachesong abang ke ingtonkokpo ma, mate nanglitum achesong abang ke pu chesong ikbom ponbompo ma, labang ke nanglitum abang ke? Labang ke ingtonno dakpo. Maheta puelo mati, eman epeng kangbopo, ke eman epeng ta cherai komon e pulo tangte lake ilitum ke khei si kalilo. Oh, monit ta kalilo lake. Monit atum helo mati aman epeng kacherai kom thek ke. Par ke marat api pu chekrong bedi ma pu alam chot lo. Seta itum ta marat api kalidet ke. Pini khei kangthim pu aji pudun atum abang lake. Aman apeng cherai kom unvek nangji lake. Si jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen pangkre bomlang pulo tangte ilitum abang ke kachesong abang ke angdeng tuibompo, lahelo ipu abang ke. Tuibompo lapen mo angthin chipet hebom arjuji ta khangyang pulo tangte dak avi phiki bu ta bu pulo ke kachesong angdeng ke ingtuibompo ke mati. Chechak un-elo pulo tangte lake avi phiki bu angdeng ta le pulo ke. Si halaso arni an abang ke alanglitum methang si adai che nangpo lake. Lasi non si kikhi bo CEM aphan ta itum ahin pen ke pui ke lahelo. Laso high power committee pu alam pen lok abang ke kapathe abang ke itum chechak chelo. Ate high power committee pen kachingvai chingki ning alam masi avelo. Hadak Thangthang achiklo along Karbi Anglong arlo song kedo-an thek kedo-an aphan hangpet chingrumpet pen chingki chingvai-etlo. Chingki chingvai-et si pherangke athengno ta kadokave kethe kere atum pensi ingrapet si rat aphan ta lam pelelo kente eviction camp pu. Non pu arni pulo kente kente. Hala si non council atum non rat aphan non chechak nangpo. Lam chepaklar nangpo, komantu lo klem ke. Klempo pu abang le komantu lo. Halaso arni apor abang ke paklardak nangji. Lahelo. Chorolo sir te. Tangte aphrangsi Karbi News TV kelang arat atum do-an. Pini neli non kedo labang ke Dillai hithi alongsi do. Ladak PGR VGR kachesong mate ladak PGR VGR laso aputhak ladak sir atum do, latum pen le kopi athe tong alanglitum dak demonstration mate latum dak dharna kedo ini lale arjupon tuna. Kopi apotlo sir dak nanglitum pini ladak bangso kedo-i ke nanglitum la strike kedo-i ke pi athe lo, sir? Jasemet abangke ilitum labangso nini apharman kachesong ke Karbi Anglong atok ano si labangso aputhak chesonglo, athe pi abangke PGR VGR. The PGR VGR pu amen jongjong chotlo, te jasemet pet ke pi non ke labangso kachesong bom ke Karbi Anglong along longle alam ke. Lapen isi akhei lo mane longle alam ke helo kethenei PGR VGR pu amen si enai chot seme to. Hadak PGR VGR mo eviction keklem ke alam ke lo kecheng ke. Tame Karbi Anglong angtok ano longle alam ke nana si kedo man long nanglang pulo tangte PGR VGR along kosonsi longle nangcherai bor-idet ma ke dak Borjan along na do, Dillai along na do, Diphu ta do, von Karbi Anglong atok ano lapusonsi Karbi Anglong le kacherai bor-idet aro lapuson saise lo. Apot abangsi jasemet pet labangso PGR VGR akachesong abang kedo abangke atumi pen pini si dak nini apharman dolo. Labangke jasemet abang rat pen kacheter, rat pen pachini. Karbi Anglong along ke jasemet isi akhei along longle alam ke, longle akachesong, longle helo kethenei, Hemprek le hai ta longle si kenangji, pini Autonomous Council le do ta longle ajoine si pini Autonomous Council le kelonglo tangte lapu jo. Laso apotsi longle kerai, longle aput along abangke jasemet party song chipu nangne, Karbi chepathe si, Karbi atum arpu abang chedengrep si, ne longle, ne phelang, ne hem, ne rit, halabangso abang chehok si kachesong abang arjap nai thurnai pusi, halabangso kachesong karjap linji aphan, halabangso kachesong kethurji aphan si jasemet abangke kachesong angdeng abang lapusi itum abang rat pen kacheter kaparju pini te, Dongmukak along dolo, lapen Volongkom Aji along dolo, Dongkamukam dolo, Jirikindeng dolo, arnisi Hanjanglangso along dolo, ke Karbi Anglong along atok ano lapuson chetonglo pini ladak le thot tame, atumi pen pini non arni kangsam porphai pholo pulote ladak ta kachesong tonpon-ikpo, jasemet pet lake eviction keklem klerek, kapachunche rek, lapen council atum rat aphan kachobai jasemet pet akehai Tuliram Ronghang, lapen akehai Amarsing Tisso, lapen alanglitum a-team atum Karbi aphan kapal kachobai, Karbi atum aphan kaparting halabangso jasemet pet abangsi isi kachesong lapen rat pen kethur-iji aphansi rat pen kacheter. Lasi non itum monit abang chepha-phe, monit do nai pu nelitum chepangrumre, labangke jasemet pet abangke la apor dodo atumsi rat pen kachingthurji aphansi isi angdeng abangke dengponchot. Lasi non Karbi Anglong along thedung thedung rat ameipi, thedung thedung prekjek prekjek kachesong doji, halaso ke avi aphik tong bu nangpone, apran nong komane tong nampone, pakupsong ding tong lepone, hala mo apor si thanpo. Sami halabangso kachesong armung ahir dosak dosak kachesong ahut abangke rat kethurji aphansi labangso amei ke rat pen kacheter lapen isi kachingki kachethan amei abangsi patupon. Te la pini labangso amei nangtum kebi along abangke sir, organizer atum ta nangcherapdun ma, komat ma party ma nangcherapdun atum do ma sir, dak pini nangtum non ta ladak abangke? Laso kachesong ke jasemet ke party song dhorom achepathethelo. Karbi alongle apotsi Karbi atum cheparpu nangpo. Karbi aman peng, Karbi atum aman peng pune komane a Congress, BJP, APHLC aman peng kedamchot kali, angkangpi Karbi khei aman peng si kedamlo, Karbi atum arahi si hadak kedamlo. Apotsi laso akachesong ladak abangke prekjam a-party pen ta do, prekjam asong pen ta do, prekjam ahamphang along pen keklem atum ladak abangke thangnat ilitum chipupe, kachepangthek si, nangli koso asong pen kevang pu ta ilitum chipupe, nangli koso a-party pen kevang pu ta ilitum chipupe, ke jasemet pet ke labangke ilitum party thang song dhorom chipupe pinsi Karbi chepangthek chotsi labangso kachesong chesongponlo. Lasi dak organizer punon jat punon daksi ilitum among si do-etlo. Lalo ye. Lasi lason thotsi rong rup pen mane han kejor atum, mane ok kejor atum, mane auto kevek atum pen ta anuttin ta dak tovar kahalat atum anta akaprek komane asong komat party lo pu chepangthek pinsi Karbi atum si kachesong pu chepangthek si dak alang pen ahan pen, athisiri pen kopima ke, kedorde phophe kecho kejun ason anta dak rat atum kachinghon kachingri kachesong along Karbi kachingri hala asong thek chepaklangsi rat atum ta ladak atum ta halaso abang nangpasungsi halaso abang lo jasemet pet abangke. Chorolo sir ante. Non nanglitum sir ladak nanglitum la demonstration mate nanglitum ladak strike kedo-i nang mane kopi athe lo sir, lapen te kopi pusi KSA atum ta mane la non anta latum chiklemkledetlo alam methang dua kam mane kopi. Lasi pini labangso ajai mek abangke pini pen abangke ingdeng sirkep anlo. Ilitum Karbi Anglong ahavar tin along sitame lapuson si ilitum bidampo. Kebidam nangkok athe abangke akaprek kali. Thangthang 15 arni jitu neli la Kheroni mate Phelangpi ahavar along PGR VGR along labangso Karbi aruse jang atum longle cheraikom nangji pu aphuthak kachesong along. Laso kachesong ke bang horeng ahu kapasudun dak aporsi. Laso abangke amidi nangthurlo. Si amidi nangthur nangkok athe abangke lalo aphrang kedamtang apor abangke ilitum Karbi Anglong arat lapu-an set kachininedet lapuson dokok ajoinesi laso abangke ilitum pabrung-ik lo ba chininedet lapu le pu ta choklo. Non abang lalo je Phelangpi along kedo PGR VGR ke lake aron ri, dak ke hala dak kedo thip atum abangke lake illegal kupen atum saidelo, pada dak aron ri pensi kedo thip atum saidelo. Lasi hala dak ta ilitum abangke pudam abangke lalo ilitum menang along alongsi ilitum Karbi ariso ejang atumsi reng chepass dun nanglang, bang nang arphrung longpo pulo tangte, bang si hem nangkipri pulo tangte, ilitum identity mate ilitum a-future kevangjilang akai Karbi atum kesung keboi abangke lake ilitum chikui thipin pulo tangte. Lasi non helo apor abangke ilitum longri longpat cheraikom nangji pulo tangte non helo apor lo, non ilitum a-Karbi atum thur nangpo. Dak ke kethur nangkok athe abangke itum longle phelangle kekonlo pulo tangte a-Karbi akhei dak kevirlo pulo itum jong dak sita. Lasi labangso apor abang itum chonghong nangne. Labangso apor chonghong nangne, chonghong nangne pu ajoine si ilitum abangke lake tongsekot pen ilitum longle phelang mate ilitum Karbi Anglong along le abangke lake isi secure do nangji, safeguard abang do nangji, keraikom abang do nangji. Labangso raikom nangji pulo tangte komat atum lo? Labangke Karbi Anglong Autonomous Council atum lo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum along longle ahemphu mate Karbi Anglong alongle ahemphu pulo tangte alangtum labangso abangke prapjin pen eviction nangpo. Labangso ilitum akemang. Lapen eviction sedet pulo tangte ilitum kachesong abangke lake pini ingdeng 80 pu kali, ilitum pirthe pining lo ritik sitame chunchetik abang itum karjap nangkok. Kopi apot pulo tangte ilitum a-future itum chetheklonglo. Ilitum kevangjilang akai arni abang ilitum chetheklonglo. Ilitum ove kimi aphan kosonsi itum a-Karbi Anglong kedo kethak aso abar mon abang doji ma labang itum chetheklong lapu. Lasi non ateng pulo tangte ilitum emenang alongri alongsi ilitum abangke safety kali, ilitum kejok van kali. Lasi neli kepuji abangke lapulo, pini Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council along kacharibom CEM pen chenglok kaprek kaprek a-EM atum sitame, alanglitum sitame election kethurdun ahut ke kopi alo, Karbi akhei aphan kapachingthurji pu aphan de laga kethur kali. Karbi alongri along kopima kesung kedo, kopisi kechokche ma, konatsi keledamde ma, halahai kachesong ponji aphansi pini Karbi arat atum alangtum kachesong do. Lasi halaso ateng nangtum asai abang deng nangpo, klem pon nangpo. Kali pulo tangte alangtum arpu pen asun. Nangsi klem the pulo tangte nangtum kaprek dak kethek keding atum dopiklang, alangtum aphan labangso arpu pek pon, nangtum thekthe pulo tangte anghoi abang rai klem nangne. Nangsi anghoi jong chinghonduk pulo tangte rat akemang arjunon, rat akesung nangtum arjunon, lapen haladak ilitum emenang alongri along ilitum emenang amonit atumsi ereng ahu keso labangso alar abang nangtum hoi. Alar kehoi nangji lalo, PGR VGR alongle abangke tharli serak non. Lapen konatma PGR VGR along de lapu kali, konatma aron pen kedo atum aphan abang tharli non, nangtum ahem toi non. Dak ke nelitum Karbi atumsi, Karbi Anglong alongle, Karbi akhei alongle apotsi Karbi atumsi pinchong along sitame pinchong nangpo abang nangtum nang chaklo pharang. La field atum abangke pini arni sitame kachesong abangke ington ponpe lapen chesong ponbomji le. Choro sir ante. Labangke halatum ne puji abangke pulo, aphrangsi la non taribom sorkar atum along ser anghoi along kangni atum ta Karbi budi. Atum Karbi, mate Karbi kali ma si arjong aphrang po. Alangtum along ok along Karbi ok kali ma lasi arjong aphrang po. Alangtum avi Karbi avi kali ma lasi arjong aphrang po. Ante itum non la PGR, VGR along eviction nangji pu kehangjo ke bang akhei le kehangjo kali mati. Itum Karbi atumsi kehangjo mati ho. Itum Karbi ok isi vi isi. Itum party chipu nangne, dhorom chipu nangne pusi itum kehangjo mati. Eviction nangpo pusi kehangjo mati di. Ante itum kopisi ante Karbi alam arjuje thelo. Athe itum arjujelo. Athe mate non la kacharibom a-party atum ke hala central party mane angsong he alam ta arju nangkok. Blok dan non charibom hala Narendra Modi ta ho, ba Himanta Biswa Sarma ta ho, atum alam arju nangkok. Ante non dak dobom ke PGR VGR along dobom ke bang athu asosi kedo-o mati, Bihari atumsi do-o. Ante halahai ta Bihari aphansi harli phone do purte halatum kenangde kroikreji, halatum nani pulo, nani lo hala Narendra Modi ta ho, Amit Shah ta ho, mate Tuliram Ronghang pulo, Himanta ta ho, atum kenang kroikre mati ho. Halahai atum aphan man eviction pote atum aphan permission nangkok. Halaso permission en mangkha atum aphan halang. Laso permission pipe ajoine masi atum ke apus ani pau jit bom, apus ani pau par bom. Lasi alam ke ne pu alam ke alam ta jongsi Karbi a-ok, alangtum along avi ta along ta Karbi a-ok do, Karbi avi do pute halahai atum alam arjusi, mane eviction det nangpo. Lapen along adim an tame jongsi kemang saidelo, eviction noi pusi kemang saidelo, lake eviction yang, jongsi ako eviction si pute ne, la rat atum ke thibomlo ta, ami te bang thibomlo, kimi abi kali ami te thibomlo, along along adim, along along adim te tame, so kachesong ami angdeng abangke dengponbom. Ante laso, jongsi dengde pute laso mo ami te kethe abangke, mo bisi Karbi kethe abangke mo ke, non charibom arat, chari asong atum ta mo ke laso ami te ke komep melo mo ke. Mo halaso kachesong kethur abangke mo ke lam tame, pini sombak chokche dokoklo pute, mane sombak mane bisi prekjak kachesong deng pen do pute mo ke so adai kechen kelang atumsi en nangkok pulo. Mate vote bank minus det na puti, PGR, VGR along tum eviction ahedet ma. Chiklo jon angbong eviction bo pu pini arni an eviction ahe. Lasi non next time abang ke jongsi nangtum eviction selang pulote bangso steering hoi abang ke nelitum ahim mane nangkedon unde. Lasi komat ma keklem thek bangso aphansi nelitum ingvai ponpo. La non suka vote bank, lasi vote bank nangli kachinghon ajoine si nangli Karbi arat aphan kedong ibu abang nelitum bangso thek. Ladak Karbi Anglong nelitum la-an chesong nangji kave. Nanglitum jongsi klem ibu te nanglitum penap pini ta klem un. Nanglitum pini eviction ji, eviction ji pura kong pachu bai pesi nanglitum vote bank kepalong lok ini itum Karbi atum nangkroikre. Hadak PGR, VGR along kedo atum nanglitum aphan vote bank nangpithai ta nelitum nangkroikre, nangpipedetji. Lake ekdom lake nelitum ahok ahak alam lo, lapen ekdom in kirot kut alam nanglitum aphan pini message nangpidunlo neli ahin pen. Lasi kachesong ke hedi ho. Hala non rat charibom asong atum, ser ho ingbom atum ke non kachesong along vangsi nanglang nangji apotlo. Kachesong Karbi akhei atum, arat atum, kani adu kachinghoi. Along along kachesong ta itum lapu henlo. Dei kachesong adim along itum ekdom lasi adap kachesong ajo pen pini nini an. Tuve ta itum daksi kesang. Julangtha apendel langdun theklongpo. Dak ke ekdom pu apendel person ta kalilo, ar-e ke-ong. Itum Karbi ape ape hedi ho. Ekdom cham lap an athak anta. Oh, tame itum ju. Je itum pos an chepaduklo. Je rat aphan so misas pari itum. Kachesong putila an chepaduk nai. La nelitum chepaduklo pulote itum si laso chepaduk along anduta theklongsi anduta a-ok avi hung nangpo. La a-ok avi ekdom mane gorom nangpo. Lasi laso aju mane laso kagorom si kachesong mane pangtang nangpo, amiri pangtang nangpo. Lasi anduta chepaduk. Itum chepaduk si anuttin Karbi arat tame chepaduk pusi misas pidun atum.